symudiad da. McLagan yn disgwyl yn y canol, mae'n nôl, cyfle i'r Bari dros y bar. Jordan Cottrell, wel am gyfle. Cottrell yn y canol, neb yn agos iddo fe. The Bill ddim yn agos i'r gol chwaith yn anffodus. Symudiad gwych lawr y chwith. Chris Hugh yn gweld bod nhw'n disgwyl amdani, nhw'n cywio amdani am gyfle. Ond mae Zeb Edwards yn mynd i gael pnawn hir, achos mae wedi cael un cerdyn melyn yn barod, tacl dda fyna. Mae gyda Cottrell nawr. Os yna gyfle i'r Bari, ond mae Cottrell di mynd amdani, chi'n gwybod be? Mae di mynd mewn. Ddim yr ergyd fwy nerthol yn y byd, ond os neb mewn melyn yn poeni am hynny. Prestatyn yn cwyno fan hyn, dwi'n yn siŵr pam, ond mae Cottrell wedi rhoi'r Bari ar y blaen. Jack Higgins yn ceisio rhoi'r Bari dan bwysau. Mae Zeb Edwards yn ei drysu braidd. Oedd hi'n tacl hwyr gan Drew Ffwya ar Zeb Edwards. Mae wedi aros lawr, dwi'n Prestatyn ddim yn hapus da'r tacl. Kick Carl Jones tuag at y ddau Jack Higgins a Kenny. Y ddau tal sy'n arwain ar ymosod i Prestatyn. Kenny, Edwards, ble mae'n glanio gwedwch cyfle i Prestatyn. Noah Edwards yn sydyn, yn glir. Mike Lewis yn gwneud digon. Bari ar y blaen, mae'n heiddi bod ar y blaen hefyd. Dyn nhw'n gallu dyblu y mantes. Greening at Kane McLagan! O, mae'n i methu fel boes bach. Oedd pawb yn paratoi i ddathlu. Pan mae'r bel yn cyrraedd McLagan yn y cwrt Cosby, mae fel arfer yn cyrraedd y gol. Croesiad hyfryd gan Greening, y mesur i'n berffedd. Ond am unwaith, mae prif sgoriwr y Bari, McLagan, di methu. Higgins, mae Kenny yn y canol. Noah Edwards. O, mae'n dipyn o bas. Edwards yno. Yw Zayek Edwards yn gallu taru i'w Prestatyn. Mae'n mynd i mewn. O, mae'n y cam sefyll. Jack Kenny sy'n cam sefyll. Dyn nhw'n cwyno llawer. Chi'n tybio. Kenny'n gwybod bod e'n cam sefyll. Mike Lewis ar gic hir. Cottrell sgoriwr yr unig gol hyd yn hyn. Ceisio creu gol. Mae'n gallu creu hefyd, Cottrell. Tu ôl i McLagan, Southam nawr. Gorfod troi! O, na chi gol! Na chi gol! Gan Macaulay Southam. Sgoriodd ei gol gyntaf i'r clwb wythnos diwetha. Mae wedi cael un arall pnawn yma, ac oedd hi'n hyfryd hefyd. Mae Southam yno. Mae wedi bod yn gwthio drwy pnawn y Bari. Chwarae teg. Hugh o'r cefn. Wel, mae'n gwyro. Oedd hi ar hat. Allan am gic gornel. Garodd i'r postyn neu'r bar, neu'r postyn ar bar. Yn ôl taro hat. Bari'n rheoli nawr. Morgan yn cyrraedd. Digon o le gan Drew Ffwya. Heibio pawb, mae'n dair! Mae'n dair i'r Bari. A'r gŵr yna sydd yno eto. Southam. 2 mewn 5 munud i Macaulay Southam. Tair i'r Bari. Maen nhw'n gwbl gyfforddus. Maen nhw'n heiddi hyn hefyd. Wel, pnawn diflas i Prestatyn, a mae Kane McLagan. Wel, yn y heibio'r gol geidwad. Be sy'n mynd i ddigwydd fan hyn? Carl Jones yn llorio Kane McLagan. Cerdyn coch i'r gol geidwad. Maen nhw yn dadle, ond dos dim dadle. Oedd McLagan yn glir am y gol, heibio'r gol geidwad. Mae fe'n cael ei lorio, cerdyn coch i Prestatyn. Meir, Southam yno gynta, yn cipio'r meddiant. Wel, mae wedi cael 2, os na hat-trick i Macaulay Southam. Mae'n arbediad, ond dyn nhw'n stopio Cottrell. Mae'n 4 i'r Bari. Maen nhw'n heiddi'r goliau yma i gyd, 4 iddyn. Cottrell dechreuodd y cyfan. Southam yn mynd am yr hat-trick. Arbediad da gan Ryan Roberts yn y gol, ond ddim yn gallu rhoistro'r ail un.
Gavin, it's nearly Christmas. 4-0, clean sheet. Must be a perfect day for a manager. Yeah, delighted. Not perfect because there's loads of things that we can improve upon, but yeah, delighted for my boys today, you know, and make no bones about it. We're starting at a decent side, and they were in that game for long periods, so to score those late goals and have lots of people chipping in goals makes it really pleasing for me. Neil, it's just not going your way at the minute. Another disappointing result. Yeah, really disappointed with the result. You know, I felt for the lads, they were 65 minutes well in the game, 70. 65, 70 minutes, could have gone either way, the game. Obviously, 1-0, we've had the goal, disallowed, rightly or wrongly, but that can change things. At 1-1 with 20 minutes to go, we can build a bit of momentum and, and the result can go either way. And then a couple of goals, sort of quick fire goals, straight one after another, and I think then that takes the sting out of us. Disappointed for our lads because, they've 2 days before Christmas to be down at Barry Town, and they've come the night before and prepared and trained well, and I didn't really feel that they deserved to come on the losing end of a 4-0 defeat.